Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Adawiah dari Prodi Pendidikan Islam Anak Usia Dini semester 6 dengan NIM 11521020018. Baik, kali ini saya akan bercerita atau mendongeng untuk memenuhi salah satu tugas pengganti UAS dengan mata kuliah bermain, bercerita, dan menyanyi dengan dosen pengampu Bapak Muhammad Mansur MPDI. Simak videonya ya. Happy for watching. Judul ceritanya adalah Awal Mula Persahabatan Kucing dan Tikus. Saat malam hari di musim dingin, ada seekor tikus yang sedang kelaparan. Aduh, aku sangat lapar. Lalu, si tikus mencari sisa makanan dengan cara bersembunyi di balik tong sampah yang berada di depan sebuah restoran. Si tikus bersembunyi untuk menunggu sisa makanan yang dibuang oleh manusia. Tak lama kemudian, ada seorang pelayan yang membawa kantong plastik besar yang berisi makanan sisa. Saat pelayan sudah membuangnya, si tikus langsung memanjat tong sampah dengan niat mengambil sisa makanan itu. Saat sudah di dalam tong sampah, tiba-tiba ada seekor kucing yang mendatanginya. Si tikus pun terkejut. Tiba-tiba kucing berkata, "Hai tikus kecil, bagi makanannya, itu milikku." "Enak saja, ini punyaku. Aku yang menemukannya terlebih dahulu." Setelah itu terjadilah pertengkaran dan perebutan makanan yang mengakibatkan makanannya terjatuh ke dalam solokan. "Nah kan, makanannya jadi jatuh. Itu karena kamu tidak mau membagi makanan itu denganku." "Itu makananku, bukan makananmu." Akhirnya kucing dan tikus pun terdiam dan memilih pergi. Keesokan harinya, si tikus menemukan keju yang berada di dekat rumah orang. Lalu si tikus mengambilnya. Tiba-tiba tikus terkejut. "Aduh, apa ini? Gawat, aku terkena jebakan manusia." Ternyata si tikus terkena perangkap manusia. Seluruh tubuhnya merasa kesakitan karena tercebit oleh perangkap tersebut. "Tolong, tolong!" Kebetulan si kucing lewat dan sudah mendapati si tikus terjebak dalam perangkap itu. "Hai kucing, tolonglah aku." "Baiklah, aku akan menolongmu. Tetapi ada syaratnya." "Apa itu syaratnya?" "Kamu harus membagi makanan denganku. Kalau tidak, aku tidak akan menolongmu." "Baiklah, aku menyetujui persyaratanmu." Akhirnya, si kucing membantu si tikus untuk membuka perangkap dan si tikus pun terbebas. "Terima kasih, kamu telah menolongku. Mulai saat ini, aku akan berbagi makanan denganmu." "Baguslah kalau begitu." Setelah kejadian itu, mereka berdamai dan tidak cukup di situ. Sekian cerita yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat dan mohon maaf apabila banyak kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.